No abateneri beobisi yomorai babasubati ime ye county ya Kisii baesokire na korokia okugechigwa kwabo ase ebikorwa biri byabete ime ye county ya Kisii ase okorobekana kwa basaye bali ba Gen Z abwase bono abasaye mbaro bachete bagasalia EOBC ya ngaf iyo gotoka ime ye county ya Kisii na goata ebirore omoteneri ongaf ime ye county ya Kisii Justina Siocha nigo atebamna abantu bali batarenge Gen Z nigo baesogetie na gukora ebikore byobosaria abwase bono ababoliri abasaye gose abantu batige kwebisa ime ya siasa gose bali batige kubeka siasa na kwebisa ime ya mangana aria iyo korobekana nonya nabo nigo atebamna mama county gose umusubati umusike Doris Donya tarenge ime yense yetu ya Kenya ekyo kyagere tutacheti gwaka ekura musake ito Bethel Machin na roboto rasenchera yobuikiranu abatanene kurasa bisi motanene babasubati me county ya Kisii musike Doris Aburi nigabesokire na kuikire koroke basaye ba Gen Z abarobekane taburi kurigaro na wikirane basari asabisi yangafa asabatu tambagana na wate birole nabo igogo togeregita n'urubago bya abisi yo bakarora tigabara rutamagena buna yabeta sichise mochinda se nse yetu ya Kenya lakini ndo togoteba nga gusaria magacho buna ya serikali tarigo chikoa onde bwenzi faida ekoreta asare nene na ande abandi mbarorora nyore bawuchukubwa tuguna basigari bari keji statement batireni gotogoteba nga wetera se office y'umushimwa mama counting incident yabete it is quite unfortunate na ende nare gukwana ngaga kikitogo kora maandamano tigatonya kore asencherere yobotoereru and they are very peaceful nto baise go destroy kende yonsi kiagere bintu bune bimoroche birore bibyo bete destroyed in taxpayers money nande ni ntutogocha koruchi besechi nande chirosie binte bitali ebyo mongina Doris Donya watakana na mabori mangi abananchi goronga yarenga atagete kure yoko yutukutirara somo soda we finance bill nigo bamwegerere na gotebakerekyo nigarenge isko ya Kenya sataraira na wikabono na nigo agendrete gwekeranya magendro unokwena nebitamba byoboche n'ugucyasaba n'abanyaruka ekero ekura yare gwakwiyiga yageturi tukoria Alhamis igoro ye finance bill ya 2024 nigarenge isiko yense amatukata tonyuma litukirige ebiri yetarakiru chikura tarenge ime yense igasogete baada tu arule sombogo tu alonchiria mache akagenda asechinse cheisiko intu ntokonyara kumokwanera lakini egento kero kimanyete omongino beiro gotenena na mwananchi wa kawaida asa mangana mange nonyana ali asensemo ya parliament mwabeire mokorora okorwanerera mwananchi wa kawaida nanya nabo nigo abarayebo bamuchirensemo y'ibikundi gete byesana kineke wergia Gen Z na wikirene busariobo asabarage ikero cya sensemo ya MC kurase county ya Kisii abeson tesokorbekanoko bono nigo baborire ababisa bage siasa batigewe son na wikirane busaria ali tukeririe igoro ekero amandamana arenge na beranyarekane tobe tukongacha abana baito bali bare gukora amandamano ya amani ebikundi mbiro byarengange bibere bitatu ebinde bitarenge byare gwesoya ase abana bali abakorokonga Gen Z igo ababisana abange basweta asege kundi keliki abana baito babwata amandamana arenge yo morembe gwetera asege kundi kelia bageso ime na barabuo bagachaka kuruto morembe buna twarigereiri kurumo isonde no ne mitandao ya kijamii ebyombe mbiroro byarorokanire byabwate agenda ngao byatagete konia so ase bali bande babwate another political agenda batagete gutumeka abantu gete bebise asa abantu bande linde to spearhead the agenda igotoko batebe nganga neyu ntetakeria ase chinga kichiga na ntetakeria ase Kisii county because abananchi abaiga igo batete bakorerwa magendero igo never from any political dimension bantu bali ba funded because ntwaroje some political figures abande ba ebiseta ase abana abume abande bagotaka koero kororokana lende ngana bwabaya batete ko na nabanda manaji amachi amabere linde banyu I think it was a bad picture because ekarokonyora some few MCAs abande I will not mention names bara asejen sigatitima tiebigori byabonga ibiberete kuripotiria Oyo Minto TV kuri county ya Kisii iliterane Bethel Machin.